Ya. Ya mutti. Ya, ya der Blasis. Grüß di, Mutti. Ja, es is soweit, gell? Der Nachwuchs is da. Ja, Tochter. Ja, is gut gange. Aha. Name? Ja, Name. Ja, ja, hammer schon. Ja. Ja, mir haben uns net entscheiden kenne. Anfangs, weißt, Frau wollt halt Maria haben und ich wollt halt doch lieber Lara haben. Ja. Ja, ja, Malaria heißt's jetzt. Ja. Ja, Kompromiss, gell. Ja, wollt mer eich bloß sagen, dass ihr Bescheid wisst, gell. Wie? Besucher? Ihr uns Besucher? Aha. Ja, muss ja net. Ja. Okay. Ich versteh. Am Sonntag schon? Da habt's noch nix vor am Sonntag. Da möcht's vorbei. Am Sonntag. Aha. Ja, aber ihr müsst ja net, kemmt's halt wann anders, wann's weniger Zeit habt, ha? Na, Sonntag wollt's. Zum Essen. Zum Essen, ja, mei, zum Essen wär jetzt net. Was hab ich zum Essen da? Ja, mei, ich müsst uns halt ein paar Eiswürfel auftauen vielleicht, ha? Ne? Was kochen soll mer? Ah, kochen is schlecht, weißt. Nein, das deckt bei uns die Hausratversicherung net ab. Gell? Ha? Ja, ja, ja. Das is, na. Ja, Essen, ja, es is dann schlecht, Essen, Mittag. Ja, einen anderen Vorschlag. Ihr kemmt's einfach gleich nach dem Mittagessen, weißt, und dann seid ihr zum Kaffee wieder daheim. Ha? Ja. Ja, na, direkt Kuchen hab ich. Ja, ja, wollt's na schon am Sonntag kommen. Ja. Ja, mir freut, na, freilich, freuen wir uns. Narrisch, ja, ja, freuen wir uns schon. Ja, ja. Ja, na, tun mer ein bissel Fernseh schauen, gell? Ja, na bringen mer die paar Stunden schon um. Ja, ich hab die Schüssel jetzt auf dem Dach. Können mer jetzt wieder, können mer wieder schauen, ja. Schüssel hab ich naufgemacht. Nein, nein, net die blaue von dir. Da, wo du immer den Kartoffelsalat machst. Nein, nein, schon e gscheite. Gell, ja. Ja, viele Grüße an Vati, gell. Dann sehen wir uns ja am Sonntag. Ja, so e Freud. Ja gut, dann bis Sonntag, ja, pfiat di. So eine Scheiße!